Nyob zoo ib tsoom neeg trade sawv daws na, clip no kuv coj peb los saib tus indicator MACD yom. Yog hais tias nej tsis tau keej rau kev trade hub bep txhua txhua yam, xws li hais tias hub bep theej thiam npom, hub bep kav khwb loos taw trend npom, hub bep ntau ntau yam ntawm kev trade na yom, tab sis nej siv MACD xwb los nej yeej tuaj yeem xaab kam lais tau na. Nej saib kuv order ntawm no yom, kuv order ntawm no ces kuv tiv lop los ntev na, tiv lop los ntev os. Kuv qhia rau nej hais tias kuv buy ib cut ntawm no yom, buy ib cut rau saum no tab sis mas zoo li nws tsis tau nce yom, ces nws nqis los hauv qab no kuv rov qab buy dua ib cut ntawm no thiab na. Ces dhau qhov kuv buy lawm no ces nws nqis li nqis nqis li nqis nqis li nqis los pw hauv no na, ces kuv tiv lop, kuv tiv lop. Tab sis yog hais tias leej twg tsis siv li kuv siv, nej siv MACD na yom, ces koj yuav tsis tiv lop li kuv na. Nej sim saib os, yog hais tias koj siv MACD na, ces koj mam li los yuav nyob rau cov ntawm no na yom, los yuav nyob rau cov no na. Koj tos nws twb yog ntsuab kiag li no lawm yom, nws tawm kiag tus ntsuab ntsuab li no tuaj lawm koj mam yuav no ces koj tsis tiv lop li kuv na. Yam xuaj los koj yuav tau nyob rau cov no na yom, ces txog pw saum no xwb koj thiaj li kam lais na yom. Ces MACD no no mas zoo siv na, yeej zoo siv thiab yom. Rau qhov hais tias yog kuv tshuav nyiaj yom, yog kuv tshuav nyiaj ces thaum tawm lub xom li no ces kuv yuav ntxiv lawm, tab sis kuv mus ntau lawm na, kuv mus ntau ob order no ces kuv pawj ob zaug lawm no ces nws raug ntau. Ces yog koj rov qab pawj no ces yog tias nws tsis dhia txoj xeeb los nyob ze na yom, ces yog mus tsis txog ces yuav poob ntau na yom, ces kuv thiaj li thwm tos xwb. Kev thwm tos no mas yuav tsum yog tias yus kham nuam tau hais tias mus yuav tsum txog xwb xwb yom, los yog tias mus yuav tsum ze xwb xwb ces thwm mus kom mus ze ze tso mam li piv thiaj li tsis poob ntau no mas thiaj li thwm na. Ho yog thwm tias o, ntxiv phoj mus tas zog xwb nws yeej los tsis txog lawm tab sis mas phwam hais tias ib hnub twg kom nws los txog xwb, kev xav li ntawd xwb no mus pes pais tsis tau thiab na yom. Nej saib nyob rau cov no na, nyob rau cov no no ces tab tom los txog li no ces zoo piv kam lais lawm na yom, zoo piv kam lais lawm na, los txog lawm na. Nej saib na, nws nyob rau cov no, cov no yog cov uas neo, lawv hais tias neo tab no yom, nyob lub dab las khas 6.58 na, 6.58 yom. Tab sis tej zaum kuj txog, tej zaum kuj yuav tsis txog 6.58 na, ces nws txog uas 6.54 lawm yom. Tab sis tsis tau muaj ua kaj tias nws yuav nqis thiab, nws tseem muaj qhov zoo li yuav nce thiab, zoo li tseem yuav nce ntxiv thiab. Ces yog thaum nej yuav piv order tej no, yog tias yuav pawj order no ces nej pais saib phab nyas nyas saib cov uas theej thiam kom me na yom. Piv txwv tias M3 na yom, M3 no ces nws twb tawm hub bep li yuav nqis lawm na, hub bep yuav nqis lawm. Ces yog hais tias nws yeej nqis tiag caj tus theej thiam ib ob tug toj pais no nws yeej nqis tiag no ces nej piv na yom. Ho yog tias zoo li no tab sis zoo li ib ob tug ntxiv nws tseem nce tau thiab no ces tseem yuav nce thiab no na. Ok, kev trade no ces yog hais tias koj tsis tau keej rau dab no tias xeem kej rau theej thiam, trade rau theej thiam no ces koj yuav tsum trade rau MACD xwb na. Trade rau MACD xwb ces thaum twg MACD nws pauv lawm no ces koj ua piv xwb na. Piv txwv tias ua no los lawm, ib pliag rov qab pib liab qhov no lauj no yom, los yog tias kawj ib ob tug xwb ces twb liab no yom. Nej saib zoo li qhov no na, nej saib li qhov no tuav yaaj na yom. Nej saib tuav yaaj li qhov no na, nws yog tus pees xim ntsuab thawj tug ntawm no yom. Tab sis mas tus tom ntej no twb liab li no lawm no ces yog zoo no ces piv na. Zoo no ces qhia rau nej hais tias piv, rau qhov hais tias ntawm no yom, nws lam ntsuab xwb tab sis mas tus toj pais twb rov qab liab dua lawm no ces nws yog thaum twg nej yuav tsum tos kom tus liab no nws piv kiag lawm, piv kiag lawm dhia tus tshiab lawm na yom. Dhia tus tshiab los nws yeej liab tiag tiag li lawm, yeej dhia kiag tus tshiab lawm no ces piv na, MACD na. Ces qhia rau nej sawv daws li ntawd yom. Hais tias koj ua trade lwm yam tsis tau keej no ces koj siv MACD na. MACD no ces yog tus no na, tus no yom, yog nyob rau hauv Binance na ces pab yooj yim xwb na. Nyob rau Binance no ces koj los nias qhov no kom tik pes MACD xim dawb dawb li no xwb na. Tik pes xim dawb dawb li no xwb ces yog uas koj twb pawm MACD lawm na yom. Tab sis ib qho ntxiv nco ntsoov yog hais tias nej tsis xav poob nyiaj, txeem tau tsawg los tsis xav tiv lov hlo li no ces taab SL na. Nej yuav taab SL os. Piv txwv li qhov no yom, kuv pawj nyob rau las khas 6.4462 na yom, ces chim no tau kam lais li no lawm, ces tsis xav pub poob li no ces yuav tsum los rau qhov TP SL ntawm no na. TP SL no ces koj txav los rau qhov position TP SL ntawm no. Txav rau qhov no ces koj los sau qhov no na. Sau tus lej no kom uas yog tias koj buy no ces yog tias nws dhau kam lais saud lawm no ces koj yuav tsum sau tus lej kom loj zog tus ntawm no. Piv txwv kuv 6.4463 na. Ces yog nws los txog qhov no ces tsoo ces kuv yuav tsis poob hlo li no. Tab sis kuv tso qhov no ua xya na yom, xya no ces yog nws los tsoo na, yog nws rov qab nqis los tsoo no ces kuv laib yog 0.03, ces txhais tau tias tsis poob nws pim a tau no mas rau kuv na yom. Txawm nws yuav nqis dhau mus sab hauv lawm los kuv yuav tsis poob na, rau qhov nws txog tus las khas ntawd xwb ces nws txiav rau kuv ne. Nej pais saib, nej yuav pom tias stop market na yom. Nej yuav pom muaj ob txoj xiab lawm na. Tsis no muaj txoj xiab xim liab liab no stop market no nws los tsoo qhov no ces nws yuav pib na yom. Tab sis yog nej xav tias nej pib tau kam lais me ntsis los xij no ces nej kuj pib, tsis txhob tos li no. Nej saib, nyob rau time frame 1 nas this yom. MACD pib yuav liab lawm os, MACD pib yuav liab lawm os. Yog tias pib, yog tias liab tiag no ces nws muaj kaj rov qab los tsoo no mam li nce dua na yom, mam li nce dua no na. Ces yog koj xav tias ub tsam peb nws los tsoo tsis tau no ces pib order no tseg xwb ces koj twb tau kam lais me ntsis qhov no na. Tab sis ua ntej no ces koj kuj mus saib ob peb time frame hais tias nws puas yuav nqis tau ne. Time frame uas 3 los yog 3 nas this yom, tawm ob tug theej thias khuj li no lawm na. Theej thias khuj no feem ntau yeej muaj ntsis nqis na, yeej muaj ntsis nqis. Ces ntshai, kuv ntshai no ces pib yom, ntshai ces pib na, pib pab, li no ces pib lawm xwb na. Ces yus twb tau kam lais me me na. Chaw pib chaw uas pawj no ces yog tias koj npais na yom, nej saib uas qhov no, yus npais no ces tawm li no, tab sis thaum yus pib no ces nws yuav tawm tus S sell rau yus thiab no yom. Tawm tus S hais tias qhia tias cov no yog cov yus sell thiab no yom. Ces yog tias koj xav sell los yeej sell laib na. Piv txwv tias nyob li cov no zoo li yuav nqis na yom, ces koj sell ces pawj xwb. Saib tus las khas lab dab ntawm no yom, tab sis kuv yuav sell nyob lab dab las khas, yus nce rau saud lawm yom. Kuv sell me me xwb na, kuv sell me me nej saib os. Yom, sell me me nej saib. Pab, order no ces nws tseem ua tsis tau laib na, rau qhov tias kuv sell nyob rau las khas uas 5148 na yom. 5148 ces yog nws nce tsis tau txog saud no ces yuav tsis tau sell rau kuv. Nej saib os, nws tseem pes qhov tias post only no xwb yom. Post only xwb na. Tab sis yog nws hla dhau plaws saum no ces kuv tiv lov li os, hla dhau plaws saud ces kuv tiv lov lawm. Tab sis qhov no kuv sell M1 yom, sell M1 rau qhov tias MACD pib liab na. Yog tias nws mus tsoo saum no ntxiv nws mam los no ces tab tom yog ua kaj rau kuv na yom. Ho yog nws tsis tsoo lawm yom, yog nws tsis tsoo nws cia li los lawm no ces txhob caum na, M1 xwb mas txhob caum li os na. M1 xwb ces txhob caum rau qhov tias muaj ua kaj nqis los me ntsis yuav rov qab nce dua na yom. Ces M1 xwb ces yog nws dhau hauv lawm ces pib koj order yom. Dhau hauv lawm ces nyuj lawj koj order no tseg xwb yog tias nws tsis los na. Yog tias nws tsis muaj qhov rov qab tuaj tsoo no mam nqis no ces nqis mus hauv qab lawm ces nyuj lawj koj order no pov tseg na. Phwm hais tias yog hais tias nws los me ntsis xwb yom. Phwm rau qhov yog tias nws los me ntsis hauv no xwb nws rov qab nce tuaj ces nce mus siab no ces koj thiaj tsis tiv lov na. Ces koj yuav tau pib los yog tau nyuj lawj os. Yog hais tias nws yeej mas tsis pais raws li koj paub maim, piv txwv kuv paub maim no mas kuv xav tias tej zaum nws los me ntsis no xwb ces yuav rov qab nqis na, ces thiaj li taab os. Ces yog hais tias tsis tsoo pais hauv lawm tiag no ces nyuj lawj na. Nej saib chim no tsoo los yom, chim no tsoo na. Yog nws nqis los hauv qab no ces kam lais, tab sis yog nws nce toj maj mam nce raws txoj qaum kab no rau saud lawm no ces yuav tiv lov ntag yom, rau qhov xaum ne. Tab sis mas Koj trade nyob rau M1 los, M3 los, M5 los no xwb mas qhia rau nej sawv daws hais tias nej txhob mus los ntaus na. Nej mus pob peev tsis tsawg xwb na yom, rau qhov hais tias nws tsis tshua nej no na. Yam xuaj mas koj yuav tsum trade nyob rau M15 ham H1 na. Nej saib yom, yog nyob rau time frame loj na, time frame loj M15 mus rau H1 na yom. MACD hauv no tsis tau pauv li na, nws tseem muaj kaj nce na yom, tseem muaj kaj nce, qhov no los nyuam qhuav txog xwb yom. Nws tseem muaj kaj nce toj na, tab sis trade M1 no no mas phwm hais tias nws muaj kas aj coj los thov xoj cuv no los yog aj coj los thov xoj cuv no mam li nce dua no xwb na. Ces M1 no no ces mus me me noj luv luv na, mus me me noj luv luv tab sis tshuav ib qho ntxiv yom. Kev trade no ces yog tias nej trade noj luv luv mus me me no ces nej yuav tsum saib qhov no na. Yog nws muaj tus percent lej no loj loj no ces nej tsum na yom, txhob mus kov nws, txhob tej toob os. Rau qhov tias koj trade luv luv xwb no ces tsis tau lawv kam lais caum qhov lawv txiav koj li nyiaj qhaj ram nias ces twb poob lawm na yom. Nej saib tsis no nce muaj zog kuv tiv lov lawm. Tsis no nce muaj zog kuv tiv lov lawm. Pog tas yog kuv txhob piv ces tsis no kuv twb kam lais ntau lawm thiab yom. Nws zoo li no na. Kev trade no ces nej saib MACD trade xwb na. Yog tias nej tsis tau keej li yam li yom, tsis tau keej li yam li ces nej saib MACD trade xwb na. Tab sis mas time frame no ces kuv neb nam rau nej tias ob time frame no nkaus xwb na yom. Yog nej saib MACD trade yom, me tshaj cov no, cov M1 los M3 tej los ces tsis neb nam nej li na. Tsis neb nam nej trade rau qhov tias nws tsis tshua meej nyam yom. Tsis tshua meej nyam, hais kev lus Hmoob tias tsis tshua raug no mas, tsis tshua ncaj ncees no mas, ib pliag xwb hloov ib pliag xwb hloov na yom, hloov siab hloov mus hloov los na yom. Ces tsis tshua ncaj ncees na, ces nej yuav tsum siv lab dab li ntawm uas M15 ham H1 na yom. Kuv no mas me me li no xwb ces nws tsis muaj npa ham rau kuv, kuv txawm muab piv lawm los tsis muaj npa ham rau kuv, rau qhov tias kuv trade no ces kuv yeej yog kam lais ces nws yeej kam lais ntau tshaj qhov no kuv mam piv na yom. Ces maib no poob los maib tod kuv keb laib lawm no na. Ho yog nej no ces yog koj tsis tau ua dua no ces nws mus kaj lawm tias koj ua poob ib maib no ces koj pob nyiaj tsawg zuj zus, poob ib maib ces koj pob nyiaj tsawg zuj zus ces ua mus ua los koj siab tsis tus ces ib nyuag tiv lov koj ntshai lauj koj muab piv, ib nyuag tiv lov koj ntshai koj muab piv no ces nws poob tas na. Poob koj pob nyiaj tsawg zus tsawg zus ces koj pawj tsis laib order loj na yom, koj pawj order me me xwb, order tsis laib order loj lawm no ces ua mus ua los ces ib pliag koj pob nyiaj tsawg zus tsawg zus tsawg zus ces koj pob nyiaj cia li hab xam phoj tsis tau ntev koj pob nyiaj cia li tas thiab na yom. Chim no na, chim no no ces nws los txog kiag rau cuv ntawm no yom. Txog kiag ze ze cuv ntawm no na. Cuv no no ces yog cuv uas nws tab ntawm nws yom. Cuv nws tab ntawm nws los yog rau nyob rau thaum no yog cuv nws tab ntawm nws. Cuv no yog cuv zoo sell na. Yog leej twg yuav sell lub thon yom, lub liam thon na, lub liam thon. Leej twg yuav sell no ces sell nyob rau qhov khej lab dab 6.6.64, 5.66, 8 los yog 67. Lab dab no ces kuj zoo sell yom, zoo sell ces tso SL no ces tso SL lab dab uas 6.86, 6.86 los yog tias 6.9, lab dab ntawd yom. Ces yog dhau ntawd no ces nws tseem yuav nce toj na. Muab piav me ntsis rau peb yom, tias kuv order kuv thwm tiv lov tau li cas thiab uas kuv neb nam rau nej hais tias siv MACD nyob rau tus time frame twg thiaj li yog time frame uas ncaj ncees yom, los yog tias siv muaj ntsis tau kam lais na. Yog siv nyob rau cov time frame kuv neb nam li no lawm kuv ntseeg tau hais tias yeej yuav tsum laib kam lais xwb, yeej yuav tsum laib kam lais xwb. Nej saib yom, chim no yeej tsis tau muaj xam nyas yuav nqis li ne, tsis tau muaj xam nyas yuav nqis ne nyob rau time frame 15 yom. Nyob time frame 15 tsis muaj xam nyas yuav nqis li ne. Tab sis nej saib nyob rau time frame 1 nas this na ne, pos tas zoo li yuav nqis ne, pos tas zoo li yuav nqis li twb pib liaj ne. Ces nej mus trade nyob rau time frame 1 xwb no mas ua rau nej mob hlwb xwb na. Ua rau nej mob hlwb los yog tias nej tsis xam maj keej tau na yom, tsis xam maj keej tau rau qhov tias ib pliag liab ib pliag ntsuab ib pliag liab ib pliag ntsuab xwb no ces tsis tshua muaj laij rau yus li, yus keej tsis tau na. Ces thiaj muab piav no rau peb yom. Nej saib zoo li tsis rov qab yuav ntsuab thiab yom, yog rov qab yuav ntsuab ces tseem rov qab nce ntxiv thiab ne. Tseem rov qab nce ntxiv los zoo li no ces yuav tsis meej yam rau yus na. Ces yuav tsum siv la dab M15 thaum twg nws yeej tawm yom, thaum twg nws yeej tawm tias nws yuav nqi lawm tiag lauj no ces thiaj li meej yam na. Ok, muab piav li no rau peb hais tias yog leej twg xav trade future ces yuav tau zoo li kuv ua li no yom, yuav tau xyaum li no thiab na. Ib, koj yuav tsum thwm tau hais tias koj maib ntawd muaj ua kaj yuav rov qab los tsoo. Piv txwv tias kuv tiv lov li no ua li cas kuv thiaj tseem thwm toj yom. Kuv tseem tos yog ib pliag nws nqi caj cuv no lawm los kuj nqi na yom, yog nws tsis nqi no nws txog saum no kuv tseem yuav sell phawm na yom, kuv tseem sell ntxiv na. Los yog txawm tias kuv piv maib no mus lawm no los txog saum no kuv yeej tseem yuav lib sell na, kuv tseem yuav lib sell no ces kuv thiaj li sell nyob rau cuv no kuv thiaj thwm tiv lov tau na. Txawm tiv lov li no los kuv thiaj li uas tseem thwm tau ntev los yog thiaj li tseem tsis tau piv no, los yog tsis tau muaj order no kaw no na. Ho nyob rau qhov no los ib yam nkaus yom, kuv buy nyob rau cuv no na yom, tab sis yog ua li cas kuv ho tseem thwm na yom, ho tseem thwm qhov nws nqi los ntev tag npaum no thiab. Vim yog hais tias poob ntau ne, piv ces yuav poob tiag na yom, piv ces yuav poob tiag ces yus kuj tseg nyiaj mus lib lwm lub na yom. Tos cun kuaj tias muaj caa vab yog koj nyiaj txaus no ces koj mam los pawj ntxiv ces koj txoj xeeb twb dhia los nyob ze no, ces nws nce mus me ntsis xwb ces twb txog lawm ces twb laib kam lais na yom. Tab sis hnub no no ces kuv tsis muaj sij hawm los saib na yom, tsis muaj sij hawm los saib nyob rau cuv no na, ces thiaj tsis tau buy. Yog buy no ces kuv txoj xeeb yam xuaj los poob cuv no, ces nws mus txog tus las qha qub saum no xwb ces yus twb laib kam lais ib nyuag qho ntau tsawv na yom. Kev thwm no mas koj yuav tsum ntseeg tau hais tias koj yuav tsum rov qab uas yuav tau no. Qhov kuv thwm mas kuv thwm tau los ntawm no yom, tab sis kuv thwm hais tias yam xuaj no yom, nws yuav tsum nqi los txog thaum la dab no, los yog heev kawg txog thaum la dab no xwb no ces kuv rov qab buy no yom. Kuv mam buy nyob rau lub khoj khej ntawm no yom, ces kuv txoj xeeb saum no mas nws yuav dhia los nyob rau la dab no ne, ces yog nce tuaj me ntsis xwb ces twb txog kuv txoj xeeb no na. Yuav tsum kham nuam pem li no thiaj thwm tau na. Tham ntau los ntau thiab tham me los coob leej kuj tsis nkag siab, ua tsis tau thiab yom. Muab piav no rau peb hais tias MACD yom, tus MACD no pab tau koj trade yog nyob rau time frame 15 nas this nce, yuav tsum thwj toob xwb na. Ho yog M1, M3, M5 ces tsis neb nam rau nej sawv daws trade na. Mam sib ntsib dua nyob rau cov clip txoos tom ntej, tau ua tsaug ib tsoom phooj ywg.